Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, tusun ke 38 menyadi au. Terima kasih ngagai bala kita ke udah ninga tusun 37 tadi danjung aku. Ha ungkup ke sehari tu hari Minggu. Nya alai 37 udah tu 38 menyadi. Ha. Tu rum tuai rumah orang ba rumah kelima nya. Kasar amat bejaku engka nyu pedis ati mega menyadi. Aku enda peduli. Tinda sehari tu iya udah bedanji pegila lusa. Dua hari genap sigi datai baru. Ukai semuti sigi datai baru. Iya empu ngenatai kediri empu ke rumah panjai kami kin. Kapa ku ngambi iya agi. Ti enda ngenatai kediri empu di endu bintang sigi di dambi. Ti enda kita enda ingat ke danji diri empu menua kitai sigi bemunsuh nadai bekaban bebakih agi. Pia ku jaku terumah nya deras didinga semua orang. Nya meh terumah tadi lalu mai bala iya tadi mupuk. Mupuk da sida tu kenu ku jerita tenda ingat ngemai tudah ngiup. Laban ngiup ku nyu telenga tebelenga da menyadi. Mupuk orang nya tadi lalu mupuk meh nya. Laban orang ke perau ke endur ngiup tadi udah mupuk dulu. Ko jaku ka nitih lemai nya meh tudah ngiup. Tang meh bala tu rumah tadi sida ke endang seperau nya tadi talalu mupuk nadai bepadah. Tinggal meh tudah enjup menyadi. Nya alai nyudah kenang kitai cherita tudah jebul pungga enggau nyelang ke ba menua orang din. Lama sida nganti menyadi. Tang meh tudah pungga ulah iya dalam pangking nya din. Haa siti pekara nya menyadi. Lebuh eka tinduk ba pangking ke agih endur lelaki nya enggau bini baru, bini atui lagi dikenu ku jaku ne, ke agih enggau iya jadi. Nya maya berati ke menyadi. Rengka pengayau siku nya dia bisi dipeda iya. Lalu bisi mega dipeda iya menyadi ba tisi tajau sigi besai tajau nya. Iya meda pala munsuh mega bisi tisi nya ngelima ngenam igi bisi. Pu. Tu orang ngayau ga lelaki tu pia ku jaku. Laban meh nya tudah pungga ke ngali kediri empu ne. Nya alai lebuh tudah pungga ke majak agi gali laban iya ke nganti deh laban nganti engka tau orang indu nya ke debai lalu tama ke iya Tang meh menyadi lebuh iya ke ninga orang ke deruai nama kediri empu. Nya meh orang ke datai dulu nya tadi lalu padah. Nadai manang pia ku jaku manang dua iku sama enda ulih. Sakit manang dua iku. Nya alai kami nyentuk kulu kin. Nyu dedinga mega nanya orang bukai. Au baka ni ku berita orang ke dulu ulih bai indu kitu nyadi pengawa kitai kini. Enda nemu. Nya tudah njup ninggal kediri empu nya ba rumah panjai dulu anak temuai siku. Kaban bala sida tau laban ku jaku ka ngansak indu nya. Tang menyama indu nya enggai indu nya. Nya meh menyadi laki ke ba dinding nya tada langkat iya ke agih jadi enggau tudah endu empiang. Angkat iya tadi tama iya ke pangking. Datai da pangking menyadi tedambi iya duku iya. Tak bula ke semaya orang rumah panjai ulu nyinah. Agih endu bintang ke jadi enggau aku. Ukai indu ke ditangkap, ukai indu ke dambi ngapa ba menua bro bukai. Ti kita bangan enda tambi ke aku ngambi kediri. Pia ko lelaki nya didinga bejaku menyadi nya tudah jebul ada berumban. Tama ngagai pangking. Ke endur tudah pungga. Akan. Enggai nyadi baka tu akan. Ka belaya orang tu akan. Enda orang tu jadi pelaba aku. Angkat akan. Emm bisi utai enda betul. Nya, nya jaku tudah jebul, tudah nyelang mega nya mega menyadi. Aah. Tusah tu pia ku tudah pungga. Akan Jup enda ga pulai. Iya kemaya sida apai aku pulai ari ulu, pia ku jaku laki nya ke tadi baka ngeransi. Pulai meh lagi engka nya ga anak temuai nepan aba bedanji ka ngemai indu nya ngena perau nya. Sertai sida iya. Nyu didinga ga jaku nya. Anang guai macam-macam akan, ku tudah pungga bejaku enggau jebul. Enti amat Enjup datai lagi, datai meh iya. Enti Enjup enda datai baru kitai berunding baru. Lak ke dulu. Iya kati ku didakan nama meh ditenyu dalam pangking tu. Ai lagi mah ku nemu ku angkat lagi madah ke empu gerai. Pia deh ku jaku maya nya tadi nadai orang nemu tudah jebul tama ke pangking. Nya iya lalu mansut kediri empu. Lebuh jebul ke pansut nyadi nyuka tepantup. Enggau lelaki nya tadi nya lelaki tada ngeju ke jebul. Nyut sudu jebul ngagai tisi pangking. Dinga nya ada begerancha te dia menyadi ada rebah tajau sigi. Endur tudah jebul ke tesandih duduk teduduk. Nya. Nya meh tudah laki nya tadi lalu bejaku enggau jebul, Kita anak temuai nadai guna. Nama meh kitu ke ngapa nganjung diri pedis, nganjung diri pun enda dapat. Pia deh ku jaku. Empu kasar endar jaku. Nya meh tudah jebul lalu nyaut iya. Ih nadai tu disengaja ke menyadi. Ti bangat bekenya di pedis ati anang meh nganu kami menyadi nadai kami nganu kita. Pia ku iya. Laki nya tadi menyadi peda da masuk ngepan iya empu. Puh. Lagi nama sida apai enda tebai ke indu nya ku seri nganti. Peda da nyau laki nya keruai. Nya. Nya meh meda baka nya menyadi. Nya tudah jebul tadi ke pedis endar belakang iya. Sepudah ke deju ke siku nya. Nya meh tudah pungga alu angkat. Angkat pungga da ngeling liat kediri empu, mansut kediri empu ari pangking. Nya meh orang nyut kenyit ke orang bukai meda iya ulih angkat. Apo udah gerai digat? Udah angkat ari luput? Udah ninga utai ke nyup kedanja ba pangking nyut kenyit aku asai ke baru neni tinduk. Pia ku tudah pungga. Perut nyut tanung menyadi. Nama utai chapuh ibu, nama utai chapuh aya bilik tu, ku iya nanya orang meda orang kemayuh penuh dia. Iya nama jaku igat, nama jaku duduk. Kitai temuai duduk pia ku indu siku laban enda ngasuh iya ngerara. Oh nyuruh tetak kitai pandak hari mega nyudah lemai, silau lemai. Dinga lalu datai rejat kaki orang. Nya menanda ke sida tuai rumah dia apai lelaki nya tadi udah datai mulai kediri. Tama da apai tuai nya tadi ke bilik. Nya baru iya bejaku, Eh, nadai pengerami kitai tu. Anang kisuk, anang kiruh. Buai magang utai ke udah ulih kita nya. Eh, nama muai nya dah? Ko indu ke empu bilik bini iya. Eh, enda bulih menantu. Munsuh, munsuh. Enda bekenya tadi da iya. Indu nya ka hari kedua tu ila ka iya ko jaku. Pia da ko laki siku ka nyempulang ari belakang. Nya alai balat endar cherita nya lemai nya. Nyu enda memunyi magang orang serumah. Ninga pengelengkar tu rumah enggau anak nya tadi. Madah ke ka munsuh enggau orang rumah panjai ketujuh. Puu. Ni kaban kami nadai enggau, pia ku tudah jebul nanya akih akih siku. Apo nadai ah. Nadai enggau enda pulai. Agi din. Eh kapa kiruh kaban sida nyeda. Nadai sangkup paut enggau kitai bala temuai tu. Mupuk tau meh kita temuai. Anang kiruh kami ditu. Kami tu pedis ati. Pia ku tudah laki nyin ga. Hari tadi udah ngeju ke jebul. Enda dasuh kiruh ga. Au ti enda asuh kiruh enda ngawa ga. Mepuk ga kami. Pia da ku jaku. Nya meh menyadi. Meda ke kenya nya tudah pungga ngambi ngambi peluang ba entang jaku nya tadi madah ke diri empu mupuk ngagai sida nya serumah. Iya lalu nempap kaki ingkek nya tadi. Sepi engke tanya mai kaki. Tekenyit engke enda tepejaku kediri empu. Udah ke tempap tudah tetu nya tadi dah. Pungga. Bakih iya nya menyadi ema engke ke debai iya. Nyunda ulih bejaku tudah engke berunding ke utai ke nyelai. Peda udah mupuk bala anak temuai tiga iku nadai ulih giga engke agi. Lama engke berunding. Sapa enda anak temuai ku jaku ditempap tanya nyamai kaki. Nadai pengelama. Nya alai nyau dikenang kitai menyadi. Sida tiga ke mupuk tadi tudah jebul, enjup enggau pungga. Mupuk ke jalai pendai. Datai da jalai pendai nya sida meda perau siti nya tadi dah ke dikena orang perau kayu mit. Nya tepan sida tiga. Suar kakan sama besuar kitai laju ka. Kin kitai ngagai rumah panjai ke tujuh. Enda ibuh giga ba rumah panjai ke enam. Ukai tuju pejalai. Pia ku tudah pungga madah ga jebul. Din dun njup. Bisi kebuah alai njup din. Nya, nya ku jaku tudah pungga. Arai buka pungga baju iya njup uhh jebul mega muka baju iya deh tepu seduai iya. Nya baru ngalih baru isi seduai menyadi manah endar. Duduk deh akan nyelang, enda ibuh enggau kami duai. Duduk aja, gali tau meh dibah perau. Tang kat kenu tudah jebul menyadi, mantap kayu siti umbas iya mesai. Nyo. Ngi tudah pungga mega bekenya pantap kayu siti umbas iya mesai tar nya kesuar keseduai menyadi. Huh. Enda nemu ku agi ada beribut. Perau nya tadi desuar ketudah jebul enggau pungga. Mudik ai sungai nya. Ngicha ke jampat datai ba menua orang ketujuh. Nyo dikechit rumah panjai orang kenam nyadi. Nya alai mupuk dulu ku au. Terima kasih menyadi.